sendir alveg að Möller en jú Kristján Finnbóðsson komið langt út úr markinu hvað hann að gera ég kemur fyrsta markið ef okkur komið 1-0 það Jónas Grani Garðarsson sem að gera það ég sá nú aukaspunnina frá Heimi laglega gert og Það enginn annar en Hörður Magnússon sem ætlar að taka þessa vítaspyrnu. Og Hörður skorar! Hörður Magnússon kemur FH engum í 2-0. Þetta á 67. mínútu leiksins. Og enn sviftir í hálfleik KR engum. Hefur átt meira tæk á káur yngur nýðan þar nátt.